Ҡот осҡос, гүзәл. Марат Тимурович, һеҙ миңә ышанмайһығыҙ икән, минең һеҙҙә эшләмәүем яҡшыраҡ буласаҡ. Гүзәл, нисек уны улай әйтә алаһығыҙ, ә? Мин һеҙгә ышана торғайным, ышанам һәм ышанасаҡмын. Мин бит һеҙгә хатта аҡсалар, ҡиммәтле әйберҙәр ятҡан сейфымдың асҡысын биреп ҡуйҙым. Эйе, ләкин был асҡыс сейфҡа бармай. Мин тикшерҙем. Ҡалманы. А, сәләм. Нимә булды? Булды, Шамил Изболдович. Минең машинам хәҙер девятка. Охо, ҡотлайым. Ә үҙеңдең шестеркаңды ҡайҙа иттең? Шуны әйтәм дә бит инде, Шамил Изболдович. Әйләнде минең шестерка. Элек шестерка ине, ә хәҙер девятка. Айһылыу. Нимә? Бар магазинға икмәккә сығып кил әле. Барғым килмәй. Өйҙә бит бер телем дә икмәк юҡ та инде, бар. Ярай, тик тылсымлы һүҙ әйт. Ниндәй тылсым? Ой, ҡалған аҡсаһын үҙеңә ҡалдырырһың. Ура! Сәлимә. Нимә? Ә һинең атайың хаҡлы ялға сыҡтымы? Юҡ. Уға әле 10 йыл көтөргә кәрәк. Ә кем булып эшләй? Уның эше бик ҡыҙыҡ. Ул ландшафтный дизайнер. Шәп. Ә нимәне аңлата әле ул ландшафтный дизайнер? Бульдозерҙа эшләй. Ҡабул итеү бүлмәһе үҙендә. Марат Тимурович, һеҙҙең ҡатынығыҙ. Тоташтыр. Һөйөклөм. Ҡәҙерлем, минең бөтөнләй ваҡытым юҡ. Эшем күп. Ҡояшым, минең тик ике генә яңылыҡ. Яҡшы һәм насар. Ярай, әйҙә яҡшы. Машинаның хәүефһеҙлек мендәре бик яҡшы эшләй. Нимә? Ҡәҙерлем. Ҡәҙерлем. Нимә? Беҙ Зөбәйровтарға теүәл бер сәғәттән сығырға тейешбеҙ. Ләкин мин сәстәремде әле генә йыуҙым. Улар кибеп өлгөрмәйәсәктәр. Һуң уның өсөн беҙҙең өйҙә фен бар. Һуңғы сиктә үтек. Иң һуңғы сиктә ҡайсы.